Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло кусӕг балцы ис Мӕскуыйы. Регионы разамонӕг ӕмбӕлы федералон ведомствӕты ӕмӕ компаниты минӕвӕрттимӕ. Ныридӕгӕн уал Сергей Меняйло Уӕрӕсейы гвардийы разамонӕг Виктор Золотовимӕ ӕрдзырдтой ӕмгуыстады фарстатыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой мадзӕлтты рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон ӕдасдзинадыл бакусынмӕ. Уӕрӕсейы гвардийы директор Сергей Меняйлойӕн загъта бузныг, регионы Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонты социалон фарстатӕм ӕргом здӕхт кӕй цӕуы ӕмӕ ма фӕнысан кодта гвардийы дӕлхайӕдты ифтонгады фарстатӕ. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонты архайды руаджы республикӕйы у ӕдасдӕр, барадхӕлдтыты нымӕц та къаддӕр.